Bon, mamilazana ro zahay koragna hely resaka katy. Ino mahatonga jeune amizao fotoagna zio miroborobo be amin'ny consommation na katy? Ino mahatonga le raha? Ya, alohan'ilay développer koragna anaka, tandriasantsika vidéo n'izandry ty. Ya, anniversaire an'olo boka Dego fainareo katy. Tsy mila gâteau, tsy mila boisson zegny. Lefinefa rabo. Zegny tsy vitan'olo boka Sambava tsy haiko andapa igny. Agny tsy mazondra olo agny. Efa zay Dego eto mavita lefy miavaka isaka anniversaire. Sakarakory vajima. Ya, regnitsika makoragna nataony zandry igny. Anniversaire ko izy tsy mila gâteau fa katy mavita raha jiaby. Là tsy dia iditry détail ny koragna nataony fa le oui facteur important matonga les consommations miroborobo be chez les jeunes matonga za ivolagna eto. Moi personnellement ny fahitako izy avina katy fa anao mety misy avinao agny fa avina katy. Facteur important voalohany hitako manque de loisir. Tsy ampy fialamboly ni jeune amizao fotoagna zao, surtout atsika du côté avaratra. Tsy ampy fialamboly, surtout l'infrastructure tsy ampy. Tsy hoe tsisy fa tsy ampy. Aleko exemple resaka terrain de foot, terrain basket, handball, volleyball, zara zegny koa misy, natation, bibliothèque, salle d'études, salle de sport. C'est-à-dire koa sport karaté, judo, morengy. Igny tsy adignatsika satria igny culture antsika. Normalement tokony fa misy salle de formation koa regny. Tsy ampy raha aby zegny, tsy ampy le fialamboly. Lasa hoe occupé mandeha miota katy jeune kofa tsisy ny fialamboly, kofa tsy ampy izy le fialamboly. Satria l'infrastructure tsisy, tsy ampy. Normalement zegny tokony temps libre anazy igny izy mandeha misambalaboly, misafidy izy amy sport tiana atao. De raha koa ampy io fa tsy ampy. De lo feka andeha revirevo à la plage andeha iotaota. Lasa mandiniky raha karaha zegny io, zegny izy mandiniky raha karaha zegny. Au lieu de izy tokony hoe andeha hagnano sport za zegny, mba occuper ny saigninazy, occuper ny vatagnanazy. Fa mais bon, lasa mirona mandeha amina katy amizay zegny fandaniam-potoagna anazy. Agny izy mandany fotoagna. Izy mahazo izy mahisy karaha regny ça va, mahazo concentration, mahazo énergie. Sady koa mavony dose après. Tapitry journée. Mandeha amizay le dépendance. Le raha tokony atao en modération, fa lasa dépendance après. Amarefa karaha igny koa. Igny araiky. Faharoa magnaraky zegny resaka chômage. Iarahantsika malala chômage Madagasikara tegna hoe fa tsy vaovao amitsika. Tsisy asa ny olo. Misy ely miasa fa misy ny non stable. Tsy stable anao amle asanao. Niananao mahita asa marainao fa tsy miasa. Agnisan'ny facteur important koa matonga ny olo araiky mandeha mikonsome katy. Anao doko an-tragno sao matabora an-tragno fo tsisy pasy. Miakatra baka stress, manonga dépression. Miapaiser le raha amizay anao andeha hiota katy, regninao anao miota katy anao karaha regninao concentré, à l'aise, mamony dose anao rivariva. Ça va anao regninao.
tohizina ndraiky raha tia mare eo anao. Tsisy raha ndeha iocupenao saigninao, tsisy raha ndeha iocupenao vatagnanao. Nao tokony mandeha miasa, mandeha fao mandregny anao, arivanao mody an-tragno anao fa reraka baka zay, occupé saigninao. Tsisy. Nao fao mandregny anao fa mirendreny amin'ny quartier regny, mandeha magnatignatigny manafo. Tsisy pasy. Anao chômeur.